deditos así, dos así, y tres así. Eso es, con eso hago todo este show. Y bueno, yo básicamente soy un tipo, no sé si se nota, pero sienta tendencia al nerdismo, ¿no? Y cuando era adolescente, también era nerd, como ahora, y quería levantarme chicas, ¿no? Era como la fantasía que tenía, la fantasía. Y me aprendí una poesía de memoria, boludo. Además de sobre una mosca en inglés, cualquier cosa. Pero lo que pasa es que a las chicas yo descubrí tarde que, sobre todo en la adolescencia, le gusta mucho el macho alfa. Y yo como en un muy buen día, en un Epsilon 80 por ahí. Pero tenía esta poesía en la cabeza y bueno, vamos a intentar. No me servía para nada y con Kevin un día estábamos en Inglaterra y dijimos, bueno, vamos a hacer la poesía en inglés. De William Blake. ¿Algún fan? ¿No? ¡Woo! ¡William Blake! ¡Ay, poesía! ¡Siglo XVIII! ¡Woo! ¡Woo! ¡Dance! Our whole universe was in a hot damn state of nearly 40 years ago. Our science history and the history, it all started with the Big Bang. Pensaba que mi papá podía ser Superman porque es muy alto y decía, sí, voy a ser Superman. Y un día estábamos viendo The Big Bang Theory con mis hijas y señalaron y dijeron, papá. Qué lindo ruido. Bueno, les saco la poesía, es así. Dice más o menos así. Cuando me vuelve el oído. Okay. Little fly, this summer's play, my thoughtless hand has brushed away. I'm not I, a fly like thee, or art not thou a man like me? For I laugh and drink and sing, till this humbling hand shall brush my wing. If thought is life and strength and breath, then the want of thought is death. Upright. Then I am. If I live or if I die, I'm a happy fly. I don't care if I live or if I die. Yo sé que tengo un superpoder. Eso superpoder no sirve para nada, pero es que ustedes, los que le hicieron macanudo, conocen el superpoder, que es consigo que las chicas hagan ah, oh. Como que no es lo que uno quiere conseguir cuando es un hombre, que no es más como la ah, oh. Cuando Kevin se sacó la, quedó así ah, dijeron ah, y no me sale, pero se notaba que era una mosca. Sí, a ver cómo dibujó Kevin. Bueno, en la fascinación del mundo del travestismo y la... Sí, por favor, suben al escenario. Los Nothings. Sí, sí. Ya me lo voy a deshacer de Kevin. Bueno, esta es una canción muy profunda. Y yo, como vino ya William Blake, todo soy re profundo. Y es una canción sobre la muerte. Y siempre pienso que es lo que quiero hacer con.